Oke guys, jadi hari ini saya akan berbagi sound effect premium gratis ya guys ya, dari saya sendiri. Seperti video saya yang ini video cukup lama ya guys ya. Dan sound effectnya ini menganggur guys, daripada menganggur mending saya bagi-bagi buat kalian ya guys ya, buat kalian yang ingin belajar mengedit video pakai sound effect. Oke, cara downloadnya kalian tinggal download, link ada di bawah ya guys ya. Dan ini adalah caranya agar melewati iklannya ya guys ya. Kalau sudah melewati iklan maka kalian akan dibawa ke sini. Lalu tinggal kalian klik kanan lalu download ya guys ya. Setelah itu kalian akan mendapatkan file berbentuk RAR seperti ini ya guys ya. Lalu tinggal kalian klik kanan lalu ekstrak guys. Nah, password ada di video ini ya guys ya. Ada 6 digit. Jangan kalian skip agar kalian tahu passwordnya ya guys ya. Ukuran ini adalah 400 MB ya guys ya, cukup besar. Nah ini guys, di sini ada 16 folder dan masing-masing isi folder ada banyak sekali guys sound effectnya. Mari kita lihat. Ini ada juga ini guys. Dan cara pakainya di Premiere Pro itu gampang sekali guys. Tinggal kalian buka Premiere Pro, lalu kalian buat new project. Oke. Nah misalkan ini ya guys ya, kalian Ctrl A langsung saja kita drag ke sini. Misalkan ini guys, misalkan ini kita coba lagi guys yang lain. Nah mungkin kalian bisa kreasikan lagi guys sesuai video kalian. Dan sekarang saya akan memberitahu caranya merubah warna ini. Kalian pilih dulu, lalu klik kanan, lalu label. Nah ini warnanya guys, kalian terserah mau warna apa. Misalnya saya mau warna yellow, nah maka akan berubah menjadi warna yellow guys. Jika kalian pakai sound effect saya, alangkah baiknya kalian mention atau nge-tag Instagram saya, yaitu Rezamas. Dan ini sound effect bisa kalian pakai di PC ataupun di HP ya guys ya. Karena saya sedang pakai PC, maka saya pakai PC aja guys. Oke guys, mungkin cukup sekian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat ya guys ya. Dan selamat mencoba. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya, agar saya semangat dalam mengonten lagi.